Neli pen kevang, nihang pen kevang. Daksi bohong ave chingse kave. Lahai atum ladak si phone pachi hota pri. Neli original Lumbajong aphansi neliphan dak pen nangkether nangkeplungji aphan latum kabor-i. Are latum komatlo. Matlo Thomson Rongpi. Neliphan matlo nangtheri abang la, neli dak original Lumbajong amonit. Are. Neli nangchoteng neliphan. Isi alam nangliphan nang-hai ajo. Thomson Rongpi alangli kipu ateng konde KSA ke ropli ke ok isivet, mane ro isivet kepamanji aphan alanglitum bor-ibomlo. Bonta nanglitum abang thak dunbom pu lasonsi nanglitum aphan akoi nai, lason nangli nanglitum lason angkar ju mepiklo, media korte. Neli Facebook page along lang kami, neli ke share ta do. Semson Sing Ingti statue along hadak Barnabas Killing do, Samson Teron do, ASDC KSA atum do, neli do. Ai slogan de neli si hang, Thangsing Timung ex KSA lo non, lapen George Timung non secretary dobom. Sob de on record lapen hadak neli Facebook along neli dorkar pote media along neli paklang. Neli si slogan kehang, Pratap Chandra Tokbi ex KSA amei phu bithi hosi, halaso akeng, Semson Sing Ingti akeng ri alongsi anuttin ta seme ketanglo. Non itum ave KSA pachingro vek nangma pu neli phi slogan nanghangdun. Neli kachingrum aphan ta ready lo. Lake le neli president apu nangne kuda kopi. Thomson Rongpi ke konatlo kopi a-conclave along yong te, Biswanath Karbi Live a-conclave along ke kachingrum aphan phereduk neke lang, nisit ta neke phereduklo. Kachingrum aphan phereduk ne, tar mane chingrum aphan phereduk mane ne alang a-post president a-post ta ne phereduk pusi kaningje. Neli pini an neli lang. Dorkar pulote laso KSA, pini KSA do-an chingrumlo pulote neli post aphan Thomson ason ta phere neli. Ako isi la mante, nangli ahin pen pilo pu ke ante KSA ke already ropli manetlo. Ante nanglitum ta ako isi non mansudet ason nang nang non Thomson ta KSA pusi chejonglo lason son akhai atum ta. Nanglitum ta ako non mansu ke ropho ason mandetpo. Ne nangli ahin pen la ropho tong man ma ropli si dovet nang laso kali ma ate konte labang nang pakle. Rat. Laso alam ke damtang nelitum 6 December ma January itum. Hadak ta nelitum ningjelo. KSA ropho rothrok ke dole question kali. KSA aphansi sob ta durpi, KSA chingrumre dere ajoine si khei kesung. KSA le corruption keklem pen khei pen chongthui kali. Government si corruption klem. Malo sakori pipe government. Malo sakori pipe council. Malo dorma pipe council. Seta council atum political party methang chepajokji aphansi KSA aphan kaita chingrumre dere ajoine si kesung. KSA ropli ropho rokep do tahai, nang orientation le lamai. Lasi nelitum kaita pu isi KSA legacy data. KSA amethang amatsi autonomous state a-movement along ke isi voluntarily resistance akam klemsi movement pini 38 years dambomlo. Laso amo ke itum MOU sitoksi power penang vanlo. Laso movement dobom abangsi inut banghini a-student leader pu kachikron kaita movement a-track pen kaprek ate opportunist track dam duty ason do. Mane government ajalong farm kachidam dam ason theklong. Lasi lason apotsi KSA ropli ropho dokok. Lasi mi, nangtum jongsi arnisi kap chingvai nang pulote KSA aputhak itum chingvai long pakai itano press conference dingvo det pai. Di, athe isi alam lang nang nelitum, neli KSA General Secretary keklem ahut. Guwahati KSA City Unit pusi kipu. Shillong KSA Unit pusi kipu. Delhi KSA Unit pusi kipu. Laso KSA atum Lumding KSA under si dolo. Ta non Guwahati la Greater KSA, Central Committee a-form. Diphu lang Lumding Road, nang Inglongpho, nang Jameson, Samson atum nahok la collection ave. Latum ta full fledged Central Committee. NBKSA, Nagaon full fledged Central Committee. Kono KSA kave. Te latum mar kono kachisong. Lasi non itum thongthong hong ta lahenlo, je nangtum autonomous state longle tik sangse pusi nangtum a-slogan kipu. No autonomous state, no rest. Arnisi pu netum ta downtrodden people aphansi ke fight pi pusi kipu. Tangte non BJP along kedun. BJP komatlo. Lasi BJP komatlo, laso history background do. BJP aphan bikosi itum kroikre. Arnisi meeting ta ni, arnisi press conference nungjelo. BJP alo first time ever L.K. Advani Union Home Minister kedo ahut lo nanglovek. Alang Guwahati kevang 8 September 1998. Laso Jotson Bey pen NC la CM atum chingrumsi government entry hangsi toilo, party CPI(ML), SS atum hangdunlo. Lasi alangli Delhi chedamsi 16 November ni lo nanglolo. Oh dear Jotson Bey ji, pu Jotson Bey kehai. Neli Assam anato memorandum langlo purelo, Karbi Anglong pen si bang hemprek pi-un-e pi meme kali pusi. Tame pe BJP hemprek pite. Mitapul India election ta nangkok. Lahai lam si ne. Ta non si BJP ne ke hemprek kroikre. La along si latum kedun mane pilo. Hemprek hanghelo. Laso pusi netum kedun nangtum BJP a KSA lo ma. Cholo lo CPIML pen nangtum joint movement do nang pu. Nangtum commitment dokok aphi. Pini 38 years tum chisong rap pen angbong. Non nangtum a leadership cholo chiyok he. Netum a question hala bang. Lasi nangtum si BJP damji pulote ta BJP a KSA lo. Ta nangtum CPIML Dhansiri klem CPIML. Thomson methang pulo CPIML klem Thomson CPIML. 2018 aningkan Punjab Mansa along CPIML National Conference Thomson delegates lo. Simeon ta delegates lo dak, netum dun rapet lo. Pini CPIML lo. Alang CPIML atrek me kang si duke le lo aphan. Nang choi lo pini. Kopilo BJP lo ke thekdam long. Rajnath Singh le Dokmoka along abang si chakli ba hemprek nangpiji pu. Choi lo de Horen Sing hemprek alam ni hemprek pipe pu kok. Lada kong ta BJP si hemprek pipe ningje hai lang ma. Amit Shah vanglo, Amit Shah ko vang dengalo. Amit Shah vanglo. Insurgency organization pula ito hemprek nangpipo. Aphi hemprek alam ningje, tum nangkekat dolo. Dak Narendra Modi lo ningje along hemprek alam ningje. Lahai to witness do. Ta nang Dokmoka along Rajnath Singh BJP president so nang van dere pita pini anta hemprek pipe. Kipiji kali 2014 aningkan Dokmoka Rajnath Singh vanglo hemprek netum power along nangpipo pusi pu. 2014 aningkan ke BJP power along Narendra Modi Prime Minister chodalo. 2015 4 August arni, isi paper along nangtum protidin paper anuna langoi. 4 August arni paper, protidin, Oxomiya protidin. Hadak pulo Karbi a-leader atum jong hele hemprek si damnon biru BJP sorkar ke hemprek pi-un-e, ke hemprek pi pusi ave pusi Honghoras Gangaram, State Home Minister. Lasi reply kipi. 2016 ke ningkan 19 arni Oxomiya Khobor along front line banner line along si do. Karbi a-leader Dimasa a-leader jong hele hemprek ta BJP non apar hemprek pipe. La-an ningje te phi sita. Pini choi lo Thomson atum BJP along dun do. Tuliram Ronghang akhai development klempik. Council tangka kenangle ke development masi development klempo. So autonomous ta lama lang klem klem mati. Cholo atum agency and government agency and laphan si tu le lasi dak pini agency Amlong atum aphan warning. Ne si Karbi akhai nangkethak. Ne chronology, ne biography, ne legacy data nang inquiry. Amlong kita Karbi aphan kethak do ma. KSA aphan kethak to nai pusi pulo ne KSA General Secretary aphan klemlo ta nonga lang advisor ta kali. Aho. Lasi laso ajoine si pini KSA main a-track pen ke karbak ke netum kroikre. Nelidet kali. Ke-ongdung ex-president, ex-general secretary atum kroikre. KSA si kachisong asong, lapen nangtum chini lam dinglo KSA ke lake CPIML pen, CPIML pen KSA. Lapen nangtum khei kesung aling si kachisong arjabi. Lake rat atum chini leaders lo. Kadokave theklong. Ta pini latum KSA president secretary pu kachikrong ahut abangke pini BJP pen dolo mane pilo. Hemprek hanghe party hemprek nangpipe pu. Pulo party ta. Latum kachichar abangke latum si hemprek piji pusi kachichar masi dolo. Ta rat atum theklong mati. Horen Sing Bey ta sovereign nangji pu abang. BJP MP manton aphi la ningje thek. Sovereign ke pilo autonomous alam ningje thek ma ningje chilo abang pipe pu kok. Lalo kita biswas si dolang ma. Laso alam si big question lo. Lapen Thomson Rongpi abangke nelitum aphan nai, mane warning nangpiji a-moral right ave, lake nangpi-un-e. Thomson Rongpi Amlong Ingti aphan warning kipi, Sumit Jensing aphan warning kipi, chor warning pi aphrang asong kali mati. Pini konat along nangtum kachirap nangtum along hele do pini puthot do. Nangtum along hele do ma. Nangtum nephan warning nangpi. Nangtum arlo do asong ma. Ma komatlo nangtum aphan nangketoi. Komatlo nangketoi abang do ma. Ma nangtum government agent ma. Nangli bol ajat revolution along nang. Isi government agent do do. Lasi latum pini government agent ma tanglo si do warning nangpilo. Apini tumi di camera pen tangte. Ta non ke Thomson Rongpi si warning pilo si neli ke personal alam aphan attacking pe. Personal attack chokche ba personal neli alam aphan criticize do sita alang KSA president apot being a president. Nang ke isi kangsai nangji abang lo president pulote. Lasi nang methang si che-expose lo nang ke KSA a president or ave abang ke. Athe abang ke nang warning nangpilo. Ne jalo ex general secretary lang. Ne alangtum out ke expose. Nangtum keklem na apot ke-expose ajoine si warning pe langding na ko ne. KSA ke backbone of the Karbi nation people pu. Karbi akhei lo bual bor bo BPC pulo. Nisartho bang methang vested interest of